Aningkan bang ason se Dispur Press Club atuma hin pen ningkan sek pen komasi pherang ke asai ke claim kitam ke mima la pen architecture la pen kaprek asai long ke claim kitam ke misen atuma phan Dispur Press Club atuma hin pen nong e ke pajir pon bangso nong e ke pajir pon along asamang kang pialong riar lo kaddo kowe bang inkoi ra phot tuma phan si pini Guwahati arongsopi PWD Convention and Training Center along Dispur Press Club atuma hin pen nong e pajir pon long pamilo Bangsuang bong along Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee along amai phu ake hai sampru be aphan phirangki ki claim kedam asai ki misen thekpon longsi Dispur Press Club atuma hin pen hangbadik hangathan kalyan bota anong e sampru be chedeng dulong pemelo lapen lumbajang emisi ake hai joni timung alang li Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di mahasawang kang apharman osomar jangreng school mate kacharli ahem surihinira kep asengkan kang pupen pining asengkan ki claim kedam school ke misena jog Dispur Press Club atuma hin pen lumbajong emisi ake hai joni timung aphan manaw hewa anong e pajirpon lapen bangso jangreng school along pining an ke basan lang ningkan an patok polong lo busi emisi joni timung pen ningjepon lapen inut architecture ke thekser abang phu ake hai badan singh tiso phan sitame Dispur Press Club atuma hin pen no thengpi ki kim kelang misena jog architect anong e pajirpon Ake hai badan sing ti sohin pen phirang ki athing nu nang ke thandun ateng ki karbia phurki mo puthak karbia khai tum ke atumuan si arjulong chot lasila so puthak alang li pen kamatha pon karbia phurki mo ason architect structure semar ponji pusi ningje pon lapen no nang ke leji ingdeng thom ke brahini hawar karbi risonim so rongaji tekelang junalong isi karbia phurki mo long kachira block awai kang project semar ponji pusi ake hai badan sing ti so ahin pen phirang ki athing nu ningje pon JAFA Karbi Anglong District Committee along amai phu sampur be lungbajong emisia ke haijoni timung Karbi Anglong Autonomous Council dipu aben PWD Domuka Division Executive Engineer ake hai badon sing tiso alang litu mabang ke thom pining surihini ra inkoi raphi asengka na pharman Karbi Anglong angkang pia phan nong me keban bangso Dispur Press Club atuma hin pen nong e ke pajir pon amai long aluhi aman apeng pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Dr. Numomongin Assam Tribune newspaper ahempu The Sentinel lapen Assam along riarlo along kachat hangklong newspaper lapen satellite news channel ahempu kapre atum chutong dunsi bangsonong e ke pajir pon along misen pen pachut pon long pemelo Churlot Dispur Press Club atun phan alang li nili phan bangso anong e nang pajir pon adang li tum nangkang mai pon lake di kedam tang 2010 pen non 2024 an lon school running bom mana bangso school ni kang pu pen song bom ban ni ana bang ke jangre atum phan smart phan jangre atum phan mane nili ake joy pen sin lu bachali pon bom la pen ke do ke thari na bi pon bom la pen ke Karbeng lo di mahas west Karbeng lo bin da mahaso atum pen mane sakti sabra ka we tum phan ana mang ke ani kan mang thega son an mang ke bang pinoi bang ponoi bang kep noi ban tame son si ho ke cheng pen non tame nili son si lang pon bom lo la pen ke ha so lo jo day scholar to mang ke mane asar pi avda ko mane garden nu avda bon ta mane sar pura avda ason to manta ake joy ben se admission mang ke pon bom dolang sitame aningkan wang kapaklang pon bang kisung lapson do tangka maha kadure la pen ke ok pranda mesen nai la pen ke lapson institution na mesen nai la pen ke lo dak ponan ma paklang donji ning hang dang ola bangso along ta alang litum organizer tum ta lapson na support lapson na jokha ining nang kirung na ining nang pathe lapson do nang kerap tetu do nang pening letot sitame non donel Karbi festival doji tekelang jon cepati pi pen rasinja klamlo adaka neli lasa wai kang ku isi structure paklang ko lasa wai kang bangke lapu neli kir pon lapuen lo ako isi porhot Karbitum lasa along rilong dolo labangso along rilong kito hot aning separong lapen ke isi important events dolo laso jone si ili Karbitum kitok buronji mande history gabe ilitum ke oral history kachithana chimum pensi ban belun tumu pensi labangso culture bangla hai tumu bang pareng bom News report Karbi Anglong Live